Hi, everyone. Welcome back to Chiang Mai Long Stay. Today, let's practice 10 Thai conversation phrases about drinks, alcohol, and spicy food. Let's get started. What kinds of drinks do you like? คุณชอบดื่มอะไรบ้างคะ I like coffee and Thai iced tea. ผมชอบดื่มกาแฟกับชาเย็นครับ Do you like drinking tea? คุณชอบดื่มชาไหมคะ Yes, I love Thai iced tea. ชอบครับ ผมชอบดื่มชาเย็นมากครับ Have you ever had Chiang beer? คุณเคยดื่มเบียร์ช้างไหมคะ Yes, I've had Chiang beer before. เคยครับ ผมเคยดื่มเบียร์ช้างครับ Do you prefer drinking liquor or beer? คุณชอบดื่มเหล้าหรือเบียร์มากกว่ากันคะ I prefer beer. ผมชอบดื่มเบียร์มากกว่าครับ What do you like to drink the most? คุณชอบดื่มอะไรที่สุดคะ I like coffee the most. ผมชอบดื่มกาแฟที่สุดครับ What cafes do you know in Chiang Mai? คุณรู้จักร้านกาแฟอะไรที่เชียงใหม่คะ I know Fern Forest Cafe. ผมรู้จักร้าน Fern Forest Cafe ครับ Have you ever been to a French restaurant? คุณเคยไปร้านอาหารฝรั่งเศสไหมคะ Yes, I've been to a French restaurant. เคยครับ ผมเคยไปร้านอาหารฝรั่งเศสครับ Can you eat spicy food? คุณกินเผ็ดได้ไหมคะ Yes, but I can't handle very spicy food. กินได้ครับ แต่กินเผ็ดมากไม่ได้ครับ Do you have any food allergies? คุณแพ้อาหารอะไรไหมคะ No, I can eat anything. ไม่แพ้ครับ ผมกินได้ทุกอย่างครับ Do you want to go drink beer and listen to music together? คุณอยากไปดื่มเบียร์และฟังเพลงด้วยกันไหมคะ Yes, let's go together. อยากไปครับ ไปกันเถอะครับ That's all for our 10 conversations. These are all expressions you'll hear often in everyday conversation, so please try practicing them out loud. Up next is the review section. Now, let's review the phrases we learned today. This time, you'll listen to the audio first. Recalling the meaning on your own helps it stick in your memory much better than just reading it again. Once you've caught it, try thinking about the meaning in your head. All right, let's get started. คุณชอบดื่มอะไรบ้างคะ What kinds of drinks do you like? ผมชอบดื่มกาแฟกับชาเย็นครับ I like coffee and Thai iced tea. คุณชอบดื่มชาไหมคะ Do you like drinking tea? ชอบครับ ผมชอบดื่มชาเย็นมากครับ Yes, I love Thai iced tea.
คุณเคยดื่มเบียร์ช้างไหมคะ Have you ever had Chiang beer? เคยครับผมเคยดื่มเบียร์ช้างครับ Yes, I've had Chiang beer before. คุณชอบดื่มเหล้าหรือเบียร์มากกว่ากันคะ Do you prefer drinking liquor or beer? ผมชอบดื่มเบียร์มากกว่าครับ I prefer beer. คุณชอบดื่มอะไรที่สุดคะ What do you like to drink the most? ผมชอบดื่มกาแฟที่สุดครับ I like coffee the most. คุณรู้จักร้านกาแฟอะไรที่เชียงใหม่คะ What cafes do you know in Chiang Mai? ผมรู้จักร้านเฟิร์นฟอเรสต์คาเฟ่ครับ I know Fern Forest Cafe. คุณเคยไปร้านอาหารฝรั่งเศสไหมคะ Have you ever been to a French restaurant? เคยครับผมเคยไปร้านอาหารฝรั่งเศสครับ Yes, I've been to a French restaurant. คุณกินเผ็ดได้ไหมคะ Can you eat spicy food? กินได้ครับแต่กินเผ็ดมากไม่ได้ครับ Yes, but I can't handle very spicy food. คุณแพ้อาหารอะไรไหมคะ Do you have any food allergies? ไม่แพ้ครับผมกินได้ทุกอย่างครับ No, I can eat anything. คุณอยากไปดื่มเบียร์และฟังเพลงด้วยกันไหมคะ Do you want to go drink beer and listen to music together? อยากไปครับไปกันเถอะครับ Yes, let's go together. Great job. See you next time. เก่งมากครับเจอกันใหม่ครับ